Los ladridos de tu perro pueden parecer normales, pero en realidad es su forma de pedirte ayuda. Si ladra sin parar cada vez que escucha un ruido o sin motivo aparente, no es porque quiera molestarte. Muchas veces es señal de ansiedad o falta de estimulación. No es su culpa, simplemente necesita algo diferente para sentirse tranquilo. Paseos que lo cansen de verdad, juegos que lo hagan pensar y rutinas más claras pueden transformar esos ladridos en comunicación. Si tu perro ladra sin parar, no lo ignores. En el link de la descripción te dejo cómo puedes empezar a ayudarlo hoy.